Parlamentu Nasionál preokupa ho lixu tibar tanba afeta ba komunidade nia saúde. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ministériu relevante atu muda lixeira tibar ba fatin seluk, tanba lixu iha fatin refere fó ameasa ba komunidade nia saúde, liuliu ahi nia suar no lixu dodok nia iis. Komunidade sira iha ne'ebé mak iha tibar, ha'u direta to'o ba iha fatin ida ne'ebá, lori haree saida mak akontese iha ne'ebá. Kuandu ita to'o ba iha ne'ebá ne'e, momentu sesta kalan ne'ebé mak ita to'o ba iha ne'ebá, ahi suar ida ne'ebé mak iha tibar ne'e, ita haree loloos de'it, hanesan ababu ne'ebé maka tempu udan nian. Kaer rai ne'e metin. Nia suar mai to'o iha rotunda, rotunda be ita atu tama tibar. Entaun preokupasaun ida-ne'e, se bele karik, ita haree ba ministériu sira ne'ebé mak iha ligasaun ho asuntu lixu. Ezemplu, hanesan estatál, saúde, ambiente, se bele sira haree didi'ak ida-ne'e. Koloka tiha lixu ne'e ba fatin di'ak ida ne'ebé mak hanesan bele dook husi ita-nia komunidade duké ba tau fali iha lixu ne'e tau iha ita-nia komunidade nia leet. Ida-ne'e afeta tebetebes ba saúde. Ha'u sente preokupasaun sira-ne'e hotu. Ida-ne'e la'ós ita atu kritika ita-nia governu, maske ita-nia governu foin mak pose seidauk to'o fulan, maibé hatama mós ba ajenda importante ruma ne'ebé mak governu nian ba iha 120 dias ne'e. Lixu iha Dili laran iha fatin hotu-hotu, iha balun mak seidauk iha lixeiru, maibé iha fatin barak mak iha ona lixeiru. Ha'u observa uitoan horisehik iha Dili laran, iha bairru Pité nian, kuandu komunidade bá soe lixu iha lixeiru, i sunu fali. Ida-ne'e perigozu tebetebes, ne'e perigu saida, tanba ne'e ahi, bele besik elétriku, i bele lori poluisaun ne'ebé la di'ak ba iha komunidade. Tanba iha bairru Pité horisehik ha'u haree, lixu tama iha lixeiru fatin, i depois sunu. I entaun ami haree, ami dehan labele, labele sunu buat ne'e. Ne'e estraga ita-nia sidade. Tanba poluisaun. Tanba ida-ne'e maka sujere ba iha prezidente autoridade munisípiu Dili, i karik mós iha munisípiu seluk, para tenke tau atensaun buat ida-ne'e. Lixu ne'e lori ona moras, i depois ita bá sunu tan, ne'e aumenta tan moras ida seluk, tan poluisaun bele estraga ita-nia inspirasaun, respiratória. Kuandu foti kestaun ida kona-ba lixu ne'e, lixu tibar ne'e, infelizmente agora daudaun xefe suku Tibar, ho ninia elementu balu, hetan ona moras respiratóriu. Se nia de'it mak hetan moras, entaun nia populasaun halo nusá? I señór xefe suku ida-ne'e la hanesan xefe suku sira seluk, nia foti beibeik kestaun ne'e ba autoridade sira. Maibé nunka hetan resposta, to'o ikus nia ho nia komunidade sai vítima. I iha situasaun ida-ne'e iha governasaun anteriór, iha ona asinatura de kontratu ida ho kompañia, ha'u rasik mak foti ida-ne'e, ho Timor Port, sira hakarak mós atu halo solusaun ida ba iha transforma lixu ne'e sai indústria de lixu. Entaun halo akordu, maibé depois iha dezentendimentu ba rai ne'e. Ho ida-ne'e mak ami husu governasaun ida-ne'e, tendo em conta ba kontinuidade, haree took situasaun rai ne'e, para labele halo fali prosesu ida-ne'e demora. Tanba kuandu ida-ne'e demora, iha fatin ida ne'ebá ne'e, ema halo fatin lazer ba labarik sira bá halimar. Sé mak atu lori nia oan bá halimar iha ne'ebá iha momentu ida ne'ebé mak buat ne'e suar mai maka'as. Daudaun ne'e munisípiu Dili iha kamioneta 70 ne'ebé kada loron tula lixu husi kapitál Dili ba sentru lixu Tibar. Hahú husi tinan 2016, bazeia ba estudu Banku Dezenvolvimentu Aziátiku hatudu, iha tinan 2020 Dili prodús lixu tonelada 260, ne'ebé pursentu 45 mak transporta ba lixeira Tibar, no pursentu 55 seluk hela iha valeta no tasi-ibun iha kapitál Dili. Ekipa kobertura GMN.